ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV, program ya nkhani za masewero yomwe timakhala tikucheza ndi anthu kusiyanasiyana kumanena kuti kodi awa amachita masewero anji, ampira wa miyendo, ampira wa manja, kaya ndi zigogodo, kaya ndi masewero othamanga. Mtedza umabwera mu njira ina, program imene anthu amakakamizika kuti aonere, not just one of those ordinary programs. No, we do it in a different way. Ndine mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi, coach player Peter Forte, alole akanakane komando wa Times Group. Kuchokera mchaka cha 2022 kufikira pano 2025, osewera mmodzi otchedwa Gototo atachoka ku sukulu yophunzirako mpira ndi kukhalako zaka zokwana zisanu ku Ascent Academy, anachoka kupita ku timu ya Sebo Farming, kuchoka ku timu ya Sebo yai TN Blue Eagles, kuchoka Blue Eagles Silver Strikers Sivo Ekaya. Pano alibe timu imene akusewera. Funso nkumanena kuti mwana wakhala kuphunzira mpira kwa zaka 5, anzake ena apanga excel konko adayaka moto mu 2023 ku timu ya Blue Eagles, 2022-2023 kuyaka moto ku Sebo, kuyaka moto kumachinja zigoli. What is happening? 6 teams within 3 seasons. Mtedza Times Sport uli malo ano kuti tiyambe kufotokozera bwino za nkhani imeneyi. Bwanji ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Ndiye ndimanena kuti Mtedza Times Sport walero tikhale tikucheza ndi mnyamata osewera masewero ampira wa miyendo Gototo. Gototo ikudalibe dzina loyamba chifukwa ndifuna kuti mukhale pomwepo. Osewera atha kusintha matimu asanu ndi imodzi 6 within 3 years. Pali vuto lanji ngati li minyama imene yakula msinkhu. Minyama imeneyo ndi yakuti mwana uyu ndi dolo, osewera wapamwamba, osewera amene Silver Strikers idapereka ndalama ku timu ya Blue Eagles. Kudali kukanganira na nthawi imene amapita ku Blue Eagles, matimu akufuna kuti aya akhale wathu. Chachitika nchiyani? Mtedza Times Sport lero wamkoka Gototo kuti Christopher tabwera tikhale tukambirana na program imeneyi. Ndiye poyamba ndikulandire Mr. Gototo, muli bwanji? Zikuenda? Mwamvalatu pachinyamata kaswaga tone sisi iyi ndeiti pachipuleya yeah, you looking nice. Congratulations, well dressed striker. Anyway, Gototo, tell us about your story. Kodi you should be 24 now. Yeah. Mbiri yako ya mpira idayamba bwanji? Mbiri ya ine tinambira kwa Ascent Academy. Yeah. Kulilongwe. Amenya kwa Ascent takhala nthaida ndithu. Inafika nthawi ndi academy muziwa kale. Tayota basi munthu wakulera wakula. Alina apite malimu akulu. Anandivisa kuloni ku Sebo Farming. Chaka chanje chimene? 2022. Uli nzaka zingati? Temene ndi nzaka 21. Ndinu inapezori umene uja ndamenya first round 2022. Sina imalize because nimene inanduza finally kumfuna Blue Eagles. Nabira Blue Eagles. Namenya second round kumaliza. Kenaka ndinasaina 2 years. Ku Blue Eagles? Blue Eagles. Imene ili 2023. Season ya 2023 yoyamba nasaina 2 years ngati ndimaliza 2024. Pamene Asiliva anayamba ndabweza. After game ine tikamenya topoyiti pa bingu.
nati filiwana nali nya Bullets yata game imene ndimira mandifuna panga ndikufuna ubwino Bullets amakufuna kublanda za popo vinilo kenaga unabwera silver so antras komano no nabizo namva nda silver iweyo ulianda kulira mulilongwe ndifuna zikakhale kulilongo kwa Capitol nimenye basi mulilongo mumu nena bizo azinatheka popo season ya 2024 nabizo ti zinambika zabwino bwino bambika league zabwino bwino komano game yambirire ya league nabizo ninavulala ku silver kuja zanomo player ovulala nadabwa injury kungupitira byo chipatala bosa mabezeka vuto amakuyeza madotolo chijose kuyeza kumwina kundiyeza njira iyi osebeza vuto kundiyeza so njira iyi nayo imene amadzipsisano akewo osabezeka vuto nafika kuti zinthu pa okay popo kumakhala kumadikira omwe ndichita mankhwala kenaga nabizoti ndambofira bepo kuti muthune ndi bwino komalo ndikapita training kuja ndikamenya mpenya mavabe kuti olanthu ondiona mandona chimavuta nchani pambodika ndipo mwendo bondo mangubodika bondo limodzi osati ose awiri limodzi la left lakumanzere pachiwa mamenyera miyendo yonse iwiri kweni wadzanja wa left umabodika ndi umenewo golide wakoyo ngamene ananchita kanthu ntasiya kupita training kuja ndambofira popo kena training kuja matrainer popo kama imagine sindili popo kena ndamuza koja I think ine mwina ndikuzifia kuti ndili popo komano ndili mmene yakira mtume je naza yaka 2 minutes Silver Strikers ina tenga ligi komano ndimene limwe yakira coach alipita mponda ya yakira kuti ndimenye pakhapo vuta mova ndichokeso ndili kuinjali singachili sisi bwanyi mundi Barcelona ndingomalizisa magame asala second round kwina anandilola za popo nabira kusiva baloni kusiva ndi nawo yatsa mpira namenya magame yata season 2024 chiyambikizo changa ndene ndibwerere kuyani kusiva kupita kusiva ndisanayambe kutraina anandiuza akuti upitebe kuloni koma upeze timu ndipitebe baloni coach mponda wachokako wapita ku Bullets makocha nyone abwera so akuti upeze timu ya baloni okay po zabwino bwino ukamenya first round tubwereraso second round ubwereraso ndio unapita kuti napita kuyekhaya so bana utafika kuyekhaya chinavuta njani ndapita kuyekhaya ndilandidwa popo player awafika zabwino bwino kuyambirira zabwino bwino ma friendlies league tikonzekera league ma friendlies amamenya amachinyaso popo nakazamenya kapona zamamenyesa kumulanje namenya ndachinyaso mene kuja zabwino bwino I don't know kuti ndikoji tasempana chani mene po nazadabwa makochi mene akuyankhulira mene akundithitirira ineyo mzimu wamboyoka sopano wampira apa ndisindikufira soti ndili paho chidani choso kochokera kutodi sichachitikati chani panali chidani pakati pa iwe ndi kochi kuyekhaya panali chidani udani unalipo chifana afika nthawi choti oloku training ufika pototi sizo je league yambika game yambirira ineyo ndikuchokera ku bonazo ndi ndachinya koma tamba league ukhala banja civilian iso osavala kumaka unena kuma stand zimene pambangisa kuti mwina pali udani pakati pathu ika ndijalo bizo kupita ku training wiki kuta ineyo osamantrenesa unasewerapo game ya Super League kuyekhaya angati I think namenya ku 5 magame basi 5 also sina malizo ose kandi menya bwino kandi samenya bwino ndi matulukabe ndene nyabe zoti ine ndi mabwana ayikhaya sopano ine ndikuvana kwambiri ndi mabwana kusiyana ndi koji mabwana sakudabwa mayulira ndi yani okay zampira mabwana meyama ndipusha pusha tiye ku basi tiye ku basi ndiye sikuchitika zinyo ndikuwauza Silver sopano siwa Silver bwana
ndili kuzuchilika zakuti ndione yanga sindipanga perfume chifukwa cha zakuti okay yabwino yata first round ndilo ino rani ubwerere okay nemizoti kweka kuja tizi kuyenda kwajuja ku training kundika panja ku training ukomo training umakhala panje kundika panja mwina ali alright mwina nkhani ndi yaitali kuti uchoke ku Ekaya ukapese kuti lero ukungokhala ulibe timu chinachitika njani ku Ekaya nachoka ndekha unawuza kuti no nimezi lilimu ndipo sinauze munthu nango jomba ku training ku branda nakabranda una mafimina olo mwezi sabiro training venu nango nozora baba ndizipera ku nyumba nachoka ndekha ligi para sama game awiri first round kumapita kulilo so ora makolo amati chani utafika makolo jiyo sende ndi mauzo amadziwa sana dabwe makolo anandu zaya wajira bwino mazuzikaso olo ine tubiranga lina sita munthu usiliva akuti chani zatsogolo lako unasayina long term contract ndikukhupira kuti mina contract yako ikutha kumapeto kwa 2026 akuti chani a Silver Strikers sindiuza kuti chifukwa mwina anakandipasa mwayi kuti okay zikuvuta mmalonimu ndipulo yabe opoyo sine ndipulo ipo zikabe konkuno performance ngasiri bwino suzimenya. Alright, something must have gone wrong. Goto Rene, I remember, ndautsatira mpira kwambiri kumalawi kuno. Silver inakufuna. Buligos inakufunapo, Wanderers inakufunapo, Bullets kukufuna, kumafuna zoti kukanganira na osewera until we made a decision yopita ku Silver Strikers. Iwe uganiza kuti zonseze zikuchitikazi. What is the reason? What is the main reason as many zikuchitikazi? Zikuchitika chifukwa chani? Unalodzedwa mwina kutia ulodzedwa umakhulupirira zazitsamba sinapangepo ndipo zazitsamba sina kumbuyo kwako kuli anthu amene samakufunira zabwino mwina kutheka na siningaziwi iwe mene unayakira moto mjamalawi muno you're just mwana at 24 ukena uzimenya mpira week in week out ndipo ndiwe player Bullets ja ukhoza kulowa iweyo Bullets mene lili muja ukhoza kulowa Wanderers mene yatenthera muja gototo utakulowa ndumaka sewera sukuchinya Wanderers muja Silver utakulowa Buligos timu ya Super League ya Malawi muno mpaka na kuekaya mpaka na training ya kuekaya panja umamva bwanji mu mtima unachilandira bwanji nena mozoona posi ndithu yowa kosi ine sizimene membekezera mene ndimachoka Buligos bila ku Silver panali beso kuganiza kuti kose ine kuti nditobwera sombuyo ungati ndapita chifukwa ine graphic ine ndimayenda yonchi imakwera pang'ono kuchoka academy Christopher Gototo umachinya week in week out ndipo nzimu atandipitisa ntacho ine I think mene namba balalika kwambiri anandiyosa zipo kwambiri ntachoka ku Silver kuti ndibwerereso kuti kuti asizonisi pandimenye mpira season yatani akuuza kuti ayi ukapeza timu ya pamongole nafiranga there is ndibwezetsa mbuyo kwambiri umakhulupirira kuti there is always a god of second chance umakhulupirira yeah iweyo zaka zimene wakhala 5 uli ku academy ku Lilongwe Ascent Academy ukuphunzira mpira nkumapitanso mkalasi umakalowa ku sukulu ukuziona kuti ndi zaka zimene udangotaya zikuoneka yoncho komano mwina poti makhala nthawi mwina yene nthawi yangofulumira unali kutsogolo kwa china Mwisho Muhango ndi zaka zitatu under 14 Mwisho Muhango iwe under 17 lero Mwisho Muhango akusewera German Bundesliga 2 Hannover FC akusewera ukamamumva kuti nzako akulandira ma US dollars pa mwezi mwana ngati amene uja umamva bwanji mtima zinthu zowawa cause mwina iyo anakha akundionene patsogolo yakubwera pambuyo koma nene amene ndikumuona patsogolo ndiyokwereka kwambiri timu ina iliyonse mu Super League padakali pano yekha kuti ili ndi chidwi ikukufuna ndi wokonzeka kwambiri kupitirato permanent kapena ikambirane ndi Silver future you are still contracted to Silver Strikers apo mwina kapena mwina zimezo zofunika kuyankha manager koma mwachidule tinena kuti weyo ukufuna umenye mpira what is your manager doing matimu ngati Tigers wapanga struggle even Bullets they don't have top players padakali pano Bullets yomanya kuti lero baba sewera bwino pena ayi pena kajoke abwera paka na kukatenga Brighton mutali bweke
bwera mu timu 24 year old ulipo wasewerapo under Peter Mponda ndi umakuona ndiwe player wabwino kufikira utavulala ali ku Silver Strikers. Why not talk to Peter Mponda? Mwina nturi mwina ndi yovula kuti ine players kala ndikuyankhulana kwa matimu ndeka because ndini makhala limwe ndikuzisa value komano izo ndili ndi ntchito yamani changa kuti atukumayankhulana ndi matimu atuyankhulana ndi Silver kuti atiuze chifukwa yeni kuti mwanayi akungokhalira maloni zaka zake zikutha ku Silver chenjeni chimene chikuchitika ndi chani chabwino. Kodi iweyo ni nambala 11 10 9 kusogolo kuja ndiwe wapati? Inewo zimangotenge kwa chimene akufunika cause Brigos imamenya namba 9 komano tabira ku Silver imamenya ngati namba 7 wambali midfielder. Iweyo pamene umapamva kutsekemera nomo ndipati pa nambala 9 pa nambala 10 pa nambala 7 pa namba 9 ochinya one box okuba odikirira mpira unalonso okhavukira ulowe mukonde mpira ndi pamene unatchuka napo ndi pamene umachina zigoli zambiri. Tipeze timu mupulisa zigoli inu musakayikire musakayikire mupulisa zigoli inuyo musakayikire choyambirira sinakamuzwa choyambirira wena player wene ndikafika ndifire kuti ndafika pachani pamalo ndikafika kuti ndili pamalo umagwira ntchito bwinobwino usiyana umaka anthu akuyankhula zakuti ndi pressure umayambira kwa mabwana ako ground komanso pressure ya timu inayo kusintha kwa matimu pita ku pangongole zinakusokoneza bwanji mu bongo mukaganizidwe kapena performance yako ya background? Nasokoneza kwambiri chifukwa ndimazinga nditi kuti mukuja akundipitise ne pangongole sinize kuti sindingakwanise kumenya timu icha ineyo nditi siwabwino kuposa anzangacha umaziganizira kwa ndimazingazini kwambiri uli ndi height yabwino uli ndi zaka zochepa uli ndi zigoli m'miyendo mwakomo striker umenyera mwendo wa manzere ndi osowa malayi muno sukuona kuti kumbuyo kwakoko kuli midima ina yake midima angelo aku midima ina yake kapena amene aku minyama ikuchuluka ikuchokera pati minyama imene dolo ngati iwe ngamakhala opanda timu gototo koma minyama imeneyo ine uli khale bodi minyama imeneyo midima angelo aku ndima imeneyo ane kuti akhalepo ndipo alipo. Unapitapo kwa Sing'anga? Sinapitepo. Unatemerapo chibadwire chako? Sinatemereko. Usalika pena unakatinga minyama pena pake? Malayi muno ndi dolo Haruni Kasimu amagulitsa anthu mabuleya kugulitsa kunja amoyo achina madinga pita kunja kulandira ndalama ndikati ndalama tu ndalama pa mwezi osati ma 2 million pa mwezi koma ndalama. Haruni Kasimu akulephera kugulitsa iwe. Haruni Kasimu akufunika matimu awira kumvutisa mu Zambia mu Zimbabwe mu ali ni matimu January akufuna anthu. Haruni Kasimu so akulephera kugulitsa iwe. Anandiwezapo we got omwe before kuvota anandiwezapo mavuto ndi contract akufuna ma free agent osakambirana ndi timu yako ya Silver kuti tonani mmene ndayendera ndikukula am 24 I'll be 25 next year. Simungani masule kunena kuti chabwino kumene kwatsala kukhala kwa ulere kasi mundipatsa so chilichonse munthu ine ndipite wa ulere ukayambe moyo wina watsopano. Ndipo ine zimene tikufuna maganizo anga ndi amenewo kuti ngati yonse akuona ntogwira ntchito kuti mukwawo andi masuli matandadza amene wamangidwa umasulidwe ndi masulidwe chifukwa ndilepo panga chilichonse chifukwa ndili mwa muzina ndikuitananso program ina imene tidzacheze kwambiri zinthu zosiyanasiyana koma I wanted to know kunja kwa dziko lino makonda timu yanji Arsenal kapena minyama ichokera kwa Arsenal yakale jausati ya lero asama iyi ndi Arsenal indi ndimene tikuikonda ife ya kamoto ili pa namba 1 ili pa namba 1 kochi wako ndi uti amene umampoyerera pa dziko lino lapansi kumalawi kunopena kunja ku Europe Ateta kumalawi kuno mwana nkhulasi muno amene wakhala kwa Ascent Academy kwa zaka zisanu akuphunzira mpira komanso kupita ku sukulu kumeneko
natumikira matimu a Blue Eagles, Sable Farming, Ekaya, Silver Strikers, matimu asanu in 3 years asanu ndi imodzi. Pano he's ready to roll again. Amakonda malo aja central striker number 9. Kodi uyu ndi oti akhoza kumakhala opanda timu matimu ena mene mukuvutikira nyamata kutsogolo kumalayi kuno, nyamata kudzaza ndi zigoli m'miyendo alipo Christopher Kotoro. Ndimafuna kuti ndikuyamikira chifukwa choti unabwera mprogram ya Ntedza Time Sport, koma tichezanso ma program ena usatira. Uli ndi uthenga pamene tikusiyana program ino? Yeah, uthenga ndina. Uthenga ndiwa kuti auze anthu pakanema. Okay, uthenga wanga ndiwa kuti aine andikhulupirire. Andipase mwayi. Kandi rimwe anga kali. Kandi matimu ena amene atha kubwera. Aine andipase mwayi kuti chilo ndigwira. Zigoli zikukuya pa miyendo. Kwambiri. Thank you so much. Amene ndi Christopher Kotoro. Komando posa chedwa apa tikhale tikumaliza program imene ini nkhani yokhudza 42.195 km Blantyre race Masero Thamanga alipo pa 1 November. Kuli nkoke ku Blantyre. Kodi atenge chinthu chimenechi ndani? Pali othamanga ena ochokera maiko akunja kwa dziko lino kubwera muno Malawi. Zimene tikuzidziwa takhani pomwepo. Ndipo mkhalapa mpando wa komiti imene kuyendetsa Masero Thamanga amene aliko pa 1 November mu mzinda wa Blantyre tili naye mprogram imene ilero. Atsogoleri kulandireni. Kodi dzina ndani? David Bwedekani. Kodi abwedekani kumudzi kuti? Kumuzi timati ku Malawi. Chifati kamba kuchuleza kumuzi taira yake zimamba kuzasokoneza. Mangoti ku Malawi ba. Ndifera Malawi. Tsono mwana mukuoneka wachipere. Mwachipere ngati mukakakale mpaka na chairperson wa Blantyre 42.195 km Blantyre race niyo mukakale akulu kulibe. Kodi nkhani Mikoko yogona. Mikoko yogona kulibe. Busatero. Anyway, tell us what is new this year. Chaka chinochi I think tinene kuti pali zinthu zambiri zomwe zizanyona. Zasopano. Zasopano. Choyambirira muone even imene atikhulupirira ma corporate partners. Ulendo uno pali ndithu gulu. Una ina beti bwera. Beti yabwera. Chaos Foods. Amwe wathu so afika pamenepo. Kuhesiso yafika pamenepo. Ndi amazimuso kufika pati. Pamenepo. Akuchula makampani amene akufuna kwabwino amene anakuti kufuna kukhala mbali ya Blantyre 42.195 km. Akufuna kukhala mbali imeneyo. Chabwino timamva zonena kuti othamanga inachokera kunja. Abweradi Malawi muno zathamanga. Amene alembesa. Azin kuti abwera tiona limozi. Koma kulembesa alembesa. Othamanga angapo. Maka mtunda waukulu kapena waukulu ndithu. Kodi kuli makategori ati? Kuli makategori atatu. Eyamba ndimene mwini wache show. Mwini show. 42.195 km. Yomwe ndithu ili number 1. Mtunda umene ndochoka patupita kuti. So tikuchokera pa general corner pa NPS paja. Ndikuti tikupita all the way kukadusa pa Shoprite, kufika ku Maselema roundabout, ndetu tikutembenuka kubwerera pa Independence Arc, pali sewani wanomwe asesereka kupita ku Chinyonga. Ku Chinyonga kuja ndikuti talowa mchinyonga dusa kwacha, tukazungulira mpaka na pa kamba paja kukweza mtunda. Tadusa Mount Pleasant ndikuti tukulowa tukatukira kwa Vice President kaseuka pakati kachi. Ndetu tukusesereka Mandala Mbana highway. Ndetu tukutembenuka pa Clock Tower. Crestwick. Tikubwerera so kuntunda. Ndetu tikadusa nditu jina ikona konkuja ndikuthamanga kamene kakatatu. Ontunda umene mwauchula uthamangidwe katatu. Ndikuti 42 km 0.195 yakwana. Chaka chatatu sidasolobana mpaka na munthu kumaliza mu nthawi imene anthu akuchira kudabwa ano kuti inu munthu mwamaliza pa stadium ono mabwera number 1 ndinu akuti ena maliza. Anafulumira kwambiri anthu kumadabwa sidasolobana. Ulendo uno makonza pati kuti mwina asasokonekereso mezi dasokonekera chaka chati. I think ngati program ineyi yonse mmatokhala pansi nkuganizira kuti apajapa mwina season ziwiri zitatu sizinaende bwino. Ulendo uno kwambiri tagwira pamenepo pa technical. Nchifukwa choti tingakulimbikitseni kuti ulendo uno zikhala zosiyana. Ulendo uno zikhala. China cha chilendo chimene chilipo chaka chatsopano chaka chino chiyani. Pa makategori aja amene makambacha komanso pali ina yomwe tayika ya nyowani ya maveteran. Ili imeneyo ndiye. Imene iyi ndiyo kuti amene anathamanga
amene ndithu anachitapo za zothamanga koma mwina achina makawa anachita retire gulawo zimene anachita retire komano ali ni mwayi chifukwa sitifuna tiasiye yayi kuti yayi pano pati mangotenga achisozera yayi iwonso nawo ali ni mwayi wawo ziwachitira bwinonso kumthanzi lawo ndiwo sakuchita register ndi sakulipira kalikonse angobwera ndithu azathamange nawo sazationese kuti yayi ndakali ineyo muthamanga ineyo kuthamanga ndesi mungandipeza foti bwanji kungoti apa ndeti ndithapezeka ndawo inatu ndemuona ngati ndabera pena kukuonani mukamalankhula tikamacheza munthu wotukhoza kumukhulupirira kwambiri pena nimadzachita mantha kuti koma munthuyo mulibe utambwali mwa iye kodi inu ndi tambwali ayi utambwali palibe utambwali palibe chifukwa kukhulupirira ndikupatsani ukhala oyendesa mpikisano waukulu ngati umenewo zimatengera ndithu ndi mmene umazitengera iwe muno amalawi apite ndi uthenga wotani wa Blantyre marathon ya chaka chino 42.195 kilometers chinthu ichi ndi chathu chabwino ndi chinthu chachikulu kwambiri mu Malawi munomo ndipo tichivomereze kuti ndithu chinthu chini chokhazikika chifukwa ngati tikufika pano pa 7th edition tanzo kuti ndi chinthu chokhazikika ndithu kodi kachisanu ndi chiwiri chiyambireni mpikisano umenewu so chimene chocho sustainability imeneyo itipase chikhulupiriro kuti ndithu chinthu chinchatu si cha Blantyre yokha koma cha Malawi yonse moti anthu amene alembesa apa ena akuchokera ku Chitipa ena akuchokera ku Zomba ena akuchokera ku Nzuzu anthu akuchokera Malawi monse muli mphoto yogwirika ikulu zingati amene akuthamanga ndithu full marathon number 1 ulendo unazanyamula 2 million Malawi kwacha afford imene ndi amasewera background imene palili kungothamanga kuzungulira katatu kukatenga 2 million Malawi otsogola amene number 1 papa number 2 ndikuti kutenga 1.5 million kwacha achaka chino makoza zinthu mwaonatu ayi mwazikonza number 3 yonso ndipo sikuti so ayakhala kuti mwina ma 1000 ayi so 1.2 million kwacha mwaonatu mabwera bwino so nzomwe timane kuti ya ulendo uno ndithu ndi mangu ya ulendo uno ndiwadi antoliro yavuta imene iyi mugazi oti anthu ayilola ya ulendo uno watsalatu wadi antoliro watsala ndipo ndizona ali patsogoloyo akungoponya matirale mabomu basi chagnolis kuti chakagwerayo basi iye akupita ndipo actually zomwe ife tumutufuna zomwe takonzekera ndi zimene zozo kuti izakhale ndithu competition yokongola komanso izakhale competition yokoma even kwa athlete pamene akuthamanga eti competition izikoma chifukwa choti even kamene kali pasogolopo kakukulimbikisa kufikira tsiku lina pokhapokha chakuti akalolanso mtedza time sport idzabweranso kunyumba kwanuko pakanema wanuyo ineyo ni mkonzi komanso mulutsi wa programu iyi coach player Peter Forte alolalole akanakane komando wa Times Group mpulogalamu ya lero tinali ndi Christopher Gototo mmodzi wa akatswiri ovuta kwambiri ndi kumwetsa zigoli mdziko muno wasintha matimu okwana 6 kuli minyama kumsana kwake koma akuti nsapato zake zadzaza ndi zigoli timu ina iliyonse mwe ikumufuna ndokonzeka kutumikira nayenso David Pwetekani mkalapa mpando wa Blantyre race ya 42.195 kilometers akuti kwayika moto kuli 2 mita kwa amene akhala akatswiri bwanji mundilole kuti apa pakhale pa mtsiriziro wa programu mtedza Time Sport kufikira tsiku lina pokapoka chero akalola tedzakaso limodzi bye bye